hoy día les voy a enseñar a hacer, a limpiar su disco rayado de su DVD, ¿ok? Bien, vamos a necesitar papel, pasta de dientes y papel de... Bien, vamos a tener que poner aquí, como verán, aquí. Bien, no lo pongan ahí, pónganlo en el disco, ¿sí? Luego lo frotamos, frotar, ustedes ya saben cómo frotar, porque si son niños, what the fuck. Si es muy difícil para ustedes, pues bueno, fruto. Acá. Y como verán, les va a quedar así. Vamos a tener que poner un papel en agua. Luego lo frotamos. Y si usaron mucho, pues no se preocupen, pueden usar otro papel. Pero ahorita vengo. Bien, ya regresamos. Coge el papel y luego lo frotan. Ojo, tienen que, si echaron mucha pasta de dientes, usan mucha agua, porque si no, no vas a poder salir. Ya, no sé, ya casi queda, casi. Espérense, me traigo una botella con agua. Ahora vamos a tener que poner más. Bien. Bien, ahora lo frotamos porque no... Bien, yo lo muevo porque no van a querer ver la botella. Lo que van a querer ver es el tutorial. Bien, lo van a tener que frotar bien. Pero si les quedó un poquito de papel, de pedazos, le ponen un papel pero sin nada, seco. Luego le meten un poquito de agua nomás, un poquito de agua, que si no se les malogra el disco. Bien, ahora lo frotamos. Este disco creo que lo tengo 2 años y todavía no sé, y ya se me rayó ya porque ya mucho tiempo. Ya saben ya como ya algo ya se gasta ya, ¿ok? Lo cogen así. Y como verán, ha quedado así, como nuevo. Bien, espero que les haya gustado el video. Ya saben que si les gustó, les pueden dar un like, y si les sirvió, pueden suscribirse. Bien, hasta luego.